O noswetha a chroeso i'r oedfa heno a'n enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cyfle eto i addoli gyda'n gilydd. Croeso a gweld yn hefyd. Mae'n dda gweld ambell i wyneb cyfarwydd eto yn ein plith ni. Emyr sydd yn arwen ni ac ar ôl yr oedfa cyfle i ni fwynhau paned a cymdeithas pellach gyda'n gilydd. Diolch i'r hynny tre'r hen bobl yn heol don prynawn yma. Y gwaith yna'n fawr iawn a gweddio am ffrwyth i'r gwaith yna hefyd. Os fawrth, mae cwrdd gweddi fan hyn fel arfer ac yna bore dy Gwener, yna fore coffi fan hyn ac hefyd y clybiau y phobl ifanc, y clwb ola am y tymor. Ac felly diolch yn fawr i bawb sydd wedi bod yn helpu gyda'r clwb yn ystod y flwyddyn mor belled yn gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn. Bore dydd Sadwrn, mae yna gyfarfod y dysgwyr yn yr hyb yn Rhywbaina ac yna mae castiad y mis yn mynd at cronfa anghenion yr eglwys. Felly cofiwch am hynny ar gyfer mis Rhagfyr. Nethon ni dderbyn newyddion trist yn ystod yr wythnos bod Wyn tad Mary Pritchard, buodd e farw yn ystod yr wythnos, sy'n cofio am Mary ac am Hyw ac am y teulu cyfan yn ei galar nhw. Sul nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn y bore a'r nos. Mae yna oedfa yn y nos, felly cyfle eto i wahodd pobl i ddod i'r gwasanaeth hwnnw. A hefyd mae rai copïau o holi yma yn y blaen, os chi eisiau mynd ar hynny a dosbarthu nhw, felly ar y stryd, y cymdogio neu ffrindiau, cyfle i wneud hynny. Hefyd, nesa, mae yna gyfle ni gael cinio gyda'n gilydd a mwynhau parti nadolig y capel. Felly cofiwch am hynny y sul nesaf. Dwi ddim yn gwisgo siwmper nadolig eto, fi'n flin. So, mae'n gwybod bod rai wedi dechrau, ond mae dal yn gynnar yn mis Rhagfyr. Falle sul nesaf gawn ni weld. Ond mae'n hyfryd cael gyda'n gilydd a dathlu yn arbennig fe dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Neu ni droi at Dduw nawr mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod na reswm gyda ni i ddathlu heno. Bod y llawenydd mawr yn cael ei gyhoeddi yn y nadolig cyntaf hwnnw gan yr angylion. A ni'n diolch i ti bod nid yn unig ar gyfer un noson yn unig, neu un grŵp o bobl yn arbennig, ond na bod i bob person ar hyd amser. Ac ni'n diolch i ti bod y newyddion da hwnnw, a lawenydd mawr, yn dod i ni heno. O arglwydd, ni'n gweddio wrth ni fyfyrio ar neges y nadolig. Bydde di yn llenwi yn calonau ni gyda'r ysbryd lan i ymateb. Falle bod yn amgylchiadau ni ddim yn rhai llawen, ond bod ni'n profi dy lawenydd di wrth ni glywed y gair yn cael ei bregethu heno, wrth ni ganu emynau, wrth ni weddio, wrth ni glywed y gair yn cael ei ddarllen, wrth ni daddoli di. O Dduw, hoelia yn sylw ni nawr, ni'n gofyn, nid ar beth eraill, ond arna ti dy hun. A bod ni'n ymwybodol bod ti yn nesau ato ni. Arglwydd, ni'n dod ata ti yn anghennus ac yn waglaw, ond yn diolch ti bod gyda ti pob peth sydd angen arno ni. Ni'n dod yn ddysgwylgar felly, yn disgwyl iddi wrtho ti, i ti yn llenwi ni, os gwyl di fod yn dda, mwyn yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n dod yn ei enw a'i heiddiant e. Amen. Diolch Rodri. Ni'n mynd i ganu carol efo'n gilydd. Carol rhif 16. Mae'r garol yma yn llawn gwrthgyferbyniadau.
clywed dro ar ôl tro mewn gwahanol ffyrdd am ein hangen ni, ac ni'n clywed felly am dristwch a dag. Ni'n clywed am trienni a thrallod a thechod, angen a aflendid a'r holl bethau hynny. Ond yna'n gwrthgyferbynnu efo hynny, mae dyn ni yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn ei gynnig. Mae'n dod i gynnig newyddion da. Mae'n dod i gynnig llawenydd. Mae'n dod i gynnig goleuni. Mae'n dod i gynnig gobaith i ni ac i'n golchi ni a'n llenwi ni ac i'n nerthu ni. A'r cwbl yn dod trwyddo fe. Oherwydd bod wedi dod i lawr, oherwydd bod wedi cymryd ein gwendid arno fe ei hun. Diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. O newydd da, o gariad mawr, o ryfedd ras, dewch ato ef, gwych efo, gwych. Na ni ddod ato fe mewn gweddi eto. O arglwydd i ni yn diolch i ti am faint y gariad i. Ac am y gwahoddiad yna i ddod ata ti yn awr. Diolch dy fod ti yn ein adnabod ni heno. A wedi tostyrio wrtho ni yng nghanol ein holl angen. A wedi trefnu ffordd i'n gwared ni trwy y mab, yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch amdano fe. A ni'n gofyn heno, a bydde di'n dangos mwy i ni o yr arglwydd Iesu.
llenwa ein calonau ni a ffydd a mawl ac addoliad. Nertha ni i wynebu beth bynnag sydd yn mynd mlaen yn ein bywydau ni ar hyn o bryd. Am bod ni'n gofyn yn ei enw. Amen. Amen. Nawr, bore yma, o'n i'n ystyried hanes y doethion. A wnaethon ni ddarllen dyn gilydd a gweud y gwir, a chi'n cofio bod Herod wedi galw ato fe yr arweinwyr crefyddol, yr prif offeiriaid, a gofyn iddyn nhw rhywbeth dylse fe di gwybod, really. Ond gofyn lle oedd y Meseia mynd i gael ei eni. Ac oedd yr ateb yn glir, dyma nhw'n troi, a wnaethon ni glywed y geiriau o Micha pennod 5, ond wnaethon ni ddim bore yma cael amser i feddwl a mynd i droi at hynny. So o'n i'n meddwl bod yma'n dda heno nawr. Troi at proffwydoliaeth Micha, a mynd falle chydig bach yn ddyfnach gweld beth sy'n cael ei ddweud fyna yn Micha. Ac felly be fi eisiau gwneud, mae'n darllenu'r bach yn hirach, ond dechrau ym Mhenod 4, adnod 1, ac yna darllen ymlaen i fewn i benod 5, hyd at adnod 5. Felly, proffwydoliaeth Micha, a dechrau ym Mhenod 4, adnod 1. Dyma air Duw. Yn y dyddiau diwethaf, bydd mynydd tu yr arglwydd wedi ei osod ar ben y mynyddoedd ac yn uwch na'r bryniau. Dylifa'r bobloedd ato, a daw cenhedloedd lawer a dweud, dewch, esgynnwn i fynydd yr arglwydd i deml Duw Jacob, mwyn iddo ddysgu i ni ei ffyrdd ac i ninnau rodio yn ei lwybrau. Oherwydd o Seion y daw y gyfraith, a gair yr arglwydd o Jerusalem. Bydd ef yn barnu rhwng cenhedloedd ac yn torri'r ddadl i bobloedd cryfion o bell. Byddant hwy yn curo ei cleddyfau yn geibiau, a'i gwaywffyn yn grymanau. Ni chyfyd cenedl gleddyf yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach. A bydd pob un yn eistedd dan ei wynwydden a than ei ffugysbren, heb neb i'w ddychryn. Oherwydd gennau arglwydd y lluoedd a lefarodd. Rhodia pob un o'r cenhedloedd yn enw ei Duw, a fe rodio ninnau yn enw'r arglwydd ein Duw dros byth. Yn y dydd hwnnw, medd yr arglwydd, fe gasglaf y cloff, a chynnill y rhai a wasgarwyd, a rhai a gosbais. A gwnaf weddill o'r cloff, a chenedl gref o'r gwasgaredig, a theyrnasa'r arglwydd drostynt ym mynydd Seion, yn awr a hyd byth. A thithau tŵr y ddiadell mynydd Mer Seion, i ti y daw, y daw y llywodraeth a fi, y frenhiniaeth i ferch Jerusalem. Pam yn awr yr wyt yn llefain yn uchel? Ond nid oes gennyt frenin, a yw dynghorwyr wedi darfod nes bod poenau fel gwewyr graig yn esgor wedi cydio ynot. Gwynga a gweidda ferch Seion, fel graig yn esgor. Oherwydd yn awr, byddi'n mynd o'r ddinas, ac yn byw yn y maes agored, byddi'n mynd i Babylon. Yno beth waredir. Yno bydd yr arglwydd yn dy achub o law elynion.
Yn awr, mae llawer o genhedloedd wedi ymgasglu yn dy erbyn ac yn dweud, halog hi, a chaid ein llygaid weld ei dymuniad ar Seion. Ond nid ydyn rwy'n gwybod meddyliau'r arglwydd, nac yn deall ei fwriad. Oherwydd mae ef wedi ei casglu fel ysgubau i'r llawr dyrnu. Cod i ddyrnu fer Seion, oherwydd gwnaf dy gorn o hear nath garnau o bres ac fe fethru bobloedd lawer. Yn ddiofryd i'r arglwydd gwneir ei helw a'i cyfoeth i arglwydd yr holl ddeiar. Yn awr, dos i mewn i'th gair tŷ ferch geirog. Mae gwarchau wedi ei osod yn ein herbyn, trewyr barnwr Israel ar ei foch a ffon. Ond, ti, Bethlehem, Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda. Ohono ti, y daw allan i mi, un i fod yn llywodraethwr yn Israel. A'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Felly fe'i gedi hyd amser esgor yr un feichiog, ac yna fe ddychwel y rai fydd yn weddill yn Israel at ei tylwyth. Fe saif, ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac y mawredd enw yr arglwydd ei dduw, a byddant yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr, hyd derfynau'r ddeiar, ac yna bydd heddwch. Amen. Amen. Yn ni weddio eto. O arglwydd, ni'n diolch i ti am y geiriau ni newydd ei darllen. Geiriau sydd, fel y garol ni wedi canu yn llawn gwrthgyferbyniadau. Arglwydd, mae yna oleuni a thywyllwch, mae yna obeithion a mae yna broblemau. O, arglwydd, diolch i ti. Diolch dy fod ti wedi addo anfon gwaredwr, bugail, llywodraethwr, brenin, Meseia. Diolch fod yr addewid yna wedi dod i'r bobl yn ei sefyllfa anghennus nhw. A diolch dy fod ti wedi cadw'r addewid. Diolch fel glywon ni bore yma ar ôl yr aros hir. Fe wnes di anfon dy fab. Ni'n diolch dy fod ti wedi tystio i hynny yn yr awyr, yn yr seren yna, rhoddwyd fel arwydd o'i eni. Diolch fod na angylion wedi canu. Diolch, am yr arwyddion yna, dy fod ti yn dduw sydd yn cadw addewidion. Dad, ni'n dod at y ti heno fel pobl sydd yn disgwyl hefyd. Disgwyl am yr arglwydd Iesu, am ei ail ddyfodiad e. Ac arglwydd i ni'n cyffesu bod y disgwyl yn hir ar adegau. Ni'n meddwl am rai yn ein plith ni fel eglwys, sydd yn galaru yr wythnos hon, arglwydd yn dioddef mewn gwahanol ffyrdd. Dad, mae'n ein taith ni yn y byd yma yn gallu teimlo'n hir ac yn boenus ar adegau. Dad, diolch dy bod ti yn dduw sydd yn cadw daddewidion. Diolch dy bod ti yn dduw sydd yn gallu trawsnewid sefyllfaoedd. Diolch dy bod ti yn dduw sydd yn gallu llewyrchu goleuni i ganol y tywyllwch. Diolch dy bod ti yn dduw sydd wrth dy fodd yn dangos dy nerth di trwy wendid.
hyd yn oed trwy'n gwendid ni. Ni'n dod ato ti felly yn bobl gwan, yn bobl anghennus, yn bobl toredig, ac yn gofyn arna ti trwy dy ras i weithio yno ni ac i'n cadw ni, a'n nerthu ni, a'n defnyddio ni ar glwydd mwyn dy enw mawr di dy hun. Dad clywyn gweddi, bydd gyda ni, weddill yr oedfa hon. Amen bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni Carol rhif 5 am oesau hir yn llesg a gwan, hiraethau'r saint am Grist ei rhan, pa bryd y daw a'i gadarn law, un dwy'n i'r lan o mewn llety llwyd mewn preseb clawd, y dwyfol fab ddaeth un frawd. I gadw dyn, daeth Duw ei hun i fyw mewn cnawd. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. Beth oedd seis y babi? Siwr bod ni gyd i gweud y geiriau yna rhywbwynt, oedd yna sawl babi yma bore yma. Mae'n gwestiwn chydig bach yn od yn dydy. Sa'n gwybod os nhw'n gofyn y cwestiwn yma mewn diwylliannau gwahanol, y mae yn rhywbeth i ni'n gofyn yn dydy. Beth oedd seis y babi? A beth bynnag yw'r ateb, mae'n rhyw ateb cwrtais, pwysau iach, neu baban bach twt, na fe, gret. A dyw'r diddordeb ddim just yna pan mae'r plentyn wedi enni, mae'r diddordeb yn dechrau cyn hynny. Chwynewch chi siarad weithiau pan mae deulu'n disgwyl plentyn, a mae'r cwpl yn dweud wrthych chi, mae'r babi seis, mae grawnwyn nawr, neu mae di tyfu, mae'r babi seis avocado, neu rhywbeth fel yma. Ac yna, ar ôl i'r plentyn gael ei eni yma, amser yn pasio, chi'n gweld babi ar ôl ychydig, a be chi'n gweud? Na gen nhw wedi tyfu.
Dyna'r obsesiwn o'n dydy. Achos mae'n rhyfeddol o beth, yn dydy. Mae yna rhyw wyrth, mae yna rhyw rhyfeddod mewn sut mae rhywbeth mor fach yn gallu tyfu i fod yn berson llawn dwf. Beth oedd seis y babi? Dim syniad y fi. Beth oedd seis yr arglwydd Iesu Grist ar ddydd ei eni. Os oedd rhaid i fi ddyfalu, byddwn ni'n gweud size normal. achos oedd e'n berson cyffredin, yn dod. Di dod yn un ohono ni, un cynrychioli ni. Nid dyna fi eisiau ni feddwl am heno yma, nid seis y babi, ond beth yw maint yr arglwydd Iesu ei hun? Achos ni wedi clywed yn ein darlleniad, ond Micha 5, adnod 5. Byddant yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr. Bydd ef yn fawr, hyd derfynau'r ddeiar. Ac yna bydd heddwch. Dyna reality, dyna ni'n dathlu dros y Nadolig, fod yna fabi wedi ei eni, ac fod ei ddechreuadau fe yn fach, yn y groth ac yn llwm, yn y llety, ac yna ar hyd i fywyd yn dlawd ac yn gwynebu pob math o treialon a gwrthwynebiad, a hyd yn oed heddi mae yna bobl yn dal i wrthod ac gwrthryfela yn erbyn Iesu, ond does dim byd yn gallu ei rwystro fe. Bydd ef yn fawr. A mae hynny'n rhoi gobaith i ni heno. Mewn ffordd, dyna pwyslais fawr, na pam o'n eisiau darllen yr adran hirach yna. Mae'n bwyslais sydd trwy'r gair, a mae'n rhywbeth sydd angen i ni atgoffa'n hunan ohoni. Mae Duw yn gallu trawsnewid sefyllfaoedd. Mae Duw yn gallu gweithio a defnyddio y pethau bach, y pethau gwan, y pethau di-nod, mwyn cyflawni ei fwriadau. Dim ond pa mor dywyll, pa mor wan mae sefyllfa'n edrych. Mae'r arglwydd yn mynd i gyflawni ei fwriadau. Dyna'r pwynt fan hyn yn Micha 4 a 5, dyna yw gobaith yn Nadolig, a dyma yw'n gobaith ni heno. Bydd ef yn fawr. Wel, gadewch i ni fynd bach yn ddyfnach i'r testyn. A'r peth cyntaf eisiau i ni sylwi arni yn yr adran yma yw yr addewidion anhygoel. Nathach chi sylwi gobeithio arnyn nhw wrth i ni ddarllen yn Micha 4. Ni'n dechrau fan hyn efo addewidion mawr. Oedd Micha yn ysgrifennu tua 750 o flynyddoedd cyn Crist. Ac oedd y sefyllfa ar y pryd yn dywyll ac yn gymleth, yn anodd. Oedd y genedl wedi rhannu'n ddwy, Israel yn y gogledd, Juda yn y de. Ac oedd yna bob math o gelynion yn ei gwynebu nhw tu allan, oedd Assyria, ac yna'n bellach i ffwrdd Babylon ar y gorwel yn bygwth. Ond yn fewnol, yn ysbrydol, oedd pobl Dduw yn mes, wedi mynd ar gyfeilion, yn addoli ei lunod ac yn pechu mewn pob math o ffyrdd. Ond mae Duw, yng nghanol y sefyllfa yna, yn rhoi'r addewidion anhygoel yma. Felly ni'n dechrau ar adnodau cyntaf yma. Micha siŵr o fod yn dyfynnu o Eseia, falle mae'r ffordd arall ond siŵr o fod Micha yn dyfynnu o Eseia. A be mae'n gweld? Yn y dyddiau diwetha, bydd mynydd tir arglwydd wedi ei osod ar ben y mynyddoedd, yn uwch na'r bryniau, a dylifar bobloedd ato. Mae'n rhaid gweld dydd pan fydd y cenhedloedd yn tyrru at Dduw.
Pan fydd yna bobl o bob cwr o'r byd yn ceisio Duw ac yn gweld rhywbeth o ogoniant Duw. Pan fydden nhw eisiau dysgu ffyrdd yr arglwydd a rhodio yn ei lwybrau ef. A mae Micha ac Eseia yn dweud yn y dyddiau yna, fydd e'n wych, fydd na heddwch, fydd na undod. Bydd y bobl yma sydd wedi bod mor ryfelgar, be bydden nhw'n gwneud? Maen nhw'n mynd i troi eu clyddyfau nhw a'i gweuwffyn nhw mewn i tools ar gyfer garddio a ffermio. Nid i ladd, nid i dinistrio, ond i adeiladu. Bydd cenhedloedd ddim yn codi yn erbyn ei gilydd mwyach. Bydd pawb yn eistedd mewn heddwch o dan ei goeden, ei wynwydden, ei ffigysbryn. A falle bod ni'n clywed hynny, a falle bod yr darllenwyr cyntaf yn clywed hynny a meddwl, wel, gwych i'r cenhedloedd eraill, ond beth amdano ni, beth am Israel, beth am Juda, ond mae Micha mynd mlaen wedi yn dydy yn adnod 6 ymlaen i ddisgrifio'r adferiad yma. Mae'r addewidion nid jyst i'r cenhedloedd eraill, ond mae'n addewid o adferiad. Fod yr genedl yma sydd wedi cael ei rwygo'n ddwy yn mynd i cael ei uno. Fod y rai sydd yn awr yn gloff, y rai sydd wedi cael ei cosbi, y rai sydd wedi cael ei gwasgar, y rai sydd yn anghennus mewn gymaint o ffyrdd, maen nhw'n mynd i gael ei iachau. Maen nhw'n mynd i gael ei gwneud yn gyflawn. Maen nhw'n addewidion, wel, anhygol fi wedi gweud, achos maen nhw bron yn rhy ddaw credu yn dyn nhw, bron. Maen nhw'n addewidion hyfryd, nag ych chi eisiau hwn? Na ddylsyn ni gyd fod eisiau gweld hyn, hynny yw ni'n troi'r newyddion ymlaen a fydd e ddim yn newid dros Nadolig. Fydd e ddim yn stopio. Mae dyn ni rhyw syniadau romantaidd yn dos am rai ryfeloedd yn y gorffennol lle oedd yna rhyw fath o gadoediad neu heddwch ar ddydd Nadolig, ond bydd hwnna ddim yn wir mewn lot o'r byd. Na gen ni'n deheu am hyn? Na gen ni eisiau gweld yr addewidion yma'n cael ei cyflawni? Ac wrth gwrs mae'r arglwydd wedi gwneud addewidion pellach ers hyn. Mae wedi gwneud addewidion i'r eglwys yn Ddyddiau'r Testament Newydd, ond mae wedi addo i ni. Bydd yr efengil yn lledu ar hyd y ddeiar. A bydd yna bobl o bob llwyth a iaith a chenedl yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae yna ddydd pan fydd cyfiawnder yn cael ei wneud. A pan fydd pob peth yn cael ei ddarostwng i yr arglwydd Iesu, a fydd pob afiechyd yn cael ei wella, a bydd marwolaeth yn cael ei ddadwneud, a bydd pob deigryn yn cael ei sychu. Na'r addewidion mawr a ryfeddol, dylsyn ni fod yn deheu ac yn gobeithio amdanyn nhw heno yma. Ond wrth gwrs, nid dyna i ni'n gweld, efe? A gweud y gwir, wrth i ni edrych o'n cwmpas ni, a bydd yr un peth wedi bod yn wir yn yddiau Micha, wrth i ni edrych o'n cwmpas ni, mae'r addewidion yma'n swnio'n anhygol. Sut allwn ni gredu'r fath beth? Fan hyn ni'n dod i'r ail bwynt. Y problemau poenus. Mae Duw yn rybuddio i bobl trwy Micha cyn y dyddiau diwethaf, cyn bod y pethau yma yn cael eu gwireddu. Mae'n y gyfnod o aros yn mynd i fod. Mae'r cyfnod yma yn mynd i fod yn llawn problemau a problemau poenus. A chi weld, os mae'r addewidion yn sicr, mae'r problemau yr un mor sicr. Falle wnaethoch chi sylwi
yn yr adran o adnod 9 ymlaen, tair gwaith mae Micha yn sôn am yn awr. A beth sy'n od, neu beth sy'n drawiadol yw, mae'r pethau mae'n disgrifio, dyn nhw ddim yn digwydd nawr yn Nydd Micha, mae'n edrych ymlaen i'r dyfodol. Mae'n sôn am y ffaith fod y brenhinoedd yn mynd i cael ei trechu a'r cynghorwyr yn mynd i ddarfod. Mae'n sôn am cael ei cipio o'r ddinas a mynd i Babylon. Mae'n sôn am y cenhedloedd yn ymgasglu yn ei erbyn nhw. Ac yn awr. A'r pwynt yw, fod y pethau mae'n dechnegol yn y dyfodol, be mae Micha eisiau iddyn nhw sylwi, maen nhw mor sicr, mae fel petai nhw yn digwydd. Nawr. Be oedd yn disgwyl y bobl yma? Wrth iddyn nhw aros am cyflawniad ar addewidion, beth oedd yn disgwyl amdano nhw? Wel, dioddefaint. Ceithglyd. Rhyfel. A gorthrwm. Galar. Gwendid. Tywyllwch. A wrth gwrs, mae'n llawer o ffyrdd i ni mewn sefyllfa tebyg hefyd yn dyn ni. Yn y Testament Newydd, mae'r apostol Pedr yn ysgrifennu llythyr at Gristnogion, a chi'n cofio sut mae'n cyfeirio atyn nhw? Mae'n cyfeirio atyn nhw fel rai sydd yn wasgaredig ac yn alltudion. Exiles. Mae fel petai'n dweud yn yr un ffordd oedd pobl Dduw yn yr Hen Testament wedi mynd trwy'r profiadau anodd yma, wedi cael eu caethgludo. Mae'r un peth yn wir amdano ni. Ni'n byw yn y byd yma ac i ni'n ddieithriaid. Ni'n byw yn y byd yma ac i ni'n gwynebu cyfnod o geithglyd. Ni ddim adre. Ni ddim lle ni fod. Ni ddim lle ni'n perthyn. Ni'n disgwyl. Mae'r eglwys yn wan. Mae'r eglwys yn fach. Mewn llawer o fannau yn y byd, ni wedi bod yn meddwl amdano nhw ar nos Fawrth, mae yna Gristnogion a maen nhw'n gwynebu erledigaeth. Maen nhw'n gwynebu carchar, maen nhw'n gwynebu cael eu merthyru oherwydd yr hyn maen nhw'n ei gredu. A ni'n edrych ar y sefyllfa yng Nghymru, ni ddim yn gwynebu'r un erledigaeth, ond ni'n wan yn dyn ni. Ni'n fach. Ni'n jyst meddwl am Caerdydd. Mae Caerdydd, ni'n ddinas o 380, rhywbeth o filoedd. Faint o neisi yma heno? Mae'n eglwysi eraill, oes, fi'n derbyn hynny. Diolch amdano nhw. Ac mae pobl yr arglwydd yma yng Nghaerdydd ac yma yng Nghymru ac ym Mhrydain ac yn Ewrop a drwy'r byd i ni'n gweithio yn galed a ni'n trial estyn allan a mae'n rai eglwysi mawr, ges i'r fraint o fynd i un enfawr yn ddiweddar, ond mae'r mwyafrif yn fach. Lot o eglwysi efo llon llaw o bobl yn stryglo ymlaen. Felly chi'n gosod o ddau beth yn ochr, mae'n anodd yn dydy. Mae ddech chi'r addewidion anhygoel yma, bydd yn fawr hyd derfyna i'r ddeiar, ac yna ni'n edrych o'n cwmpas ni yn y stafell yma heno, a mae reality falle yn arwain at anobaith. Hyd yn oed dros y Nadolig nawr, falle ni'n gwahodd pobl, a falle bod y rai yn dod i ambell gyfarfod, ond yna ni ddim yn ei gweld nhw eto. Sut oedd y bobl yng nghyfnod Micha yn dyfobarhau? Sut oedd y bobl yma oedd di derbyn yr addewidion mawr yma, ond ar yr un pryd oedd yn gwynebu yr problemau poenus yma, sydd o'n nhw'n dyfobarhau? Wel, dro ar ôl tro yn yr adran yma, mae yna rhyw llygeidiau bach o obaith yn does. Ydyn maen nhw'n mynd i Babylon, ond adnod 10 o bennod 4, yno feth waredir.
Ac mae'r gelynion yn mynd i ddod, ond mae Duw yn mynd i roi nerth iddyn nhw. Ond mae'r gobaith mawr yn dydy yn cyrraedd ym Mhennod 5. Dyma'r pwynt ola heno. Y Meseia mawr. Hynny, beth sy'n mynd i newid sefyllfa pobl Dduw? Beth sy'n mynd i draws newid ein bywyd ni? Wel, y Meseia. Y ffordd mae Duw wedi trefnu i gyflawni ei fwriadau, y ffordd mae'n mynd i gyflawni ei addewidion, mae ei holl addewidion yn ie ac yn amen, sut? Wel, yng Nghrist. Y ffordd mae'n mynd i adfer y genedl, y ffordd mae'n mynd i adfer y frenhiniaeth, yw trwy ei was. Pennod 5, adnod 2. Ti, Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda. Ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Felly fe gedi hyd amser esgwr yr un feichiog, ac yna fe ddychwel y rhai fydd yn weddill yn Israel at ei tylwyth. Fe saif ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac y mawredd enw'r arglwydd ei ddiw, a byddant yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr hyd derfynau'r ddeiar, ac yna bydd heddwch. Mae Duw, chi'n gweld, wrth ei fodd yn dangos ei nerth trwy wendid. A felly mewn ffordd, mae'r ffordd mae'r arglwydd Iesu'n dod i'r byd yn adlewyrchu sefyllfa y bobl mae'n achub. I le mae Iesu'n dod? Lle oedd Herod fod i fynd i chwilio? Lle oedd y seryddion angen mynd? Wel, i Bethlehem. Pam Bethlehem? Wel, achos mae'n le bach. Mae'n dre di-nod. Oedd e'n gartre i'r brenin Dafydd, ond oedd y frenhiniaeth yna wedi mynd ar chwal. Oedd e'n ymddangos fel bod brenhiniaeth Dafydd wedi dod i ben, ond mae Duw'n gweud, na, peidiwch asesu'r sefyllfa fel petai a llyged dynol. Fi'n gallu cyflawni mwy nag unrhyw beth gallwch chi ei ddychmygu, a felly o Bethlehem mae'n galw'r brenin. Y brenin yma bydd yn fawr. A nid mawr o ran maint corfforol, fel fi'n gweud, dim syniad o fi beth oedd maint y baban Iesu. Ond yn fawr yn ei berson e. Yn fawr yn ei nerth, yn fawr yn ei ddylanwad, yn fawr yn ei ogoniant. Mae'r un yma, mae Micha'n proffwydo sy'n mynd i ddod, mae'n mynd i fod yn fawr fel gwaredwr. Ac wrth gwrs, pan mae'n ymddangos, oedd Iesu ddim yn edrych fel na o gwbl. Mae'n dod fel babi. Mae'n dod yn wan ac yn ddiymadferth. Ac wrth iddo fe dyfu. Does dim byd yn newid mewn ffordd os e. Mae'n tyfu a mae'n gwynebu erledigaeth. Mae'n cael ei wrthod gan ei deulu, a'i gymuned, a'i bobl ei hun. A maen nhw'n cynllwynio ni erbyn e. A maen nhw'n ei osod e ar brawd. A maen nhw'n ei gondemnio fe i farwolaeth. A mae'n hongian ar groes. A chi'n edrych ar hwnna? Just fel bydde Micha i bobl yn edrych o gwmpas yn ei dydd nhw, a ni'n gallu edrych o gwmpas yn ein dydd ni. Chi'n edrych ar y groes a chi'n meddwl, methiant, gwendid, ffolineb. Ond mae Duw yn gallu trawsnewid hynny. Trwy'r groes, trwy'r gwendid, trwy'r aberth yna, mae'r arglwydd Iesu Grist yn ennill ei fuddugoliaeth. Trwy roi ei hun, o'i wirfodd, a dod yn fach, dod yn wan, ac hyd yn oed dod yn bechod. Cymryd arno fe ei hun, ein pechod ni trwy hynny.
mae'n ennill ei fuddugoliaeth. A felly dyfodiad y Meseia Iesu yw'r prawf fod Duw ddim wedi gorffen gyda'i bobl. Y nidd Micha nhw'n gorfod aros amdano fe. Ond pan ddath e, dyna'r prawf bod Duw yn cadw ei addewidion. Bod Duw ddim yn rhoi lan ar ei bobl, bod e ddim yn anghofio am ei etholedig. Wel, ni'n gallu rhoi lan ar bobl yn ni. Ni'n cael ein siomi ganddyn nhw a ni'n golchi'n dwylo ohonyn nhw am dyw'r arglwydd ddim yn gwneud felly. Mae'n anfon ei fab o prawf o'i gariad. A felly heno ma nawr, ni'n gryw bach. Ond gallwn ni fod yn obeithiol. Gallwn ni fod yn ddisgwyl pam? Wel, achos mae'r arglwydd Iesu Grist yn fawr. Mae e yn fawr a fe fydd e yn fawr. Sy'n byd yn gallu newid hynny. Mae'r ffaith fod e wedi dod yn dangos ffyddlondeb Duw, fod e'n Dduw sydd yn cadw ei gyfamod e i Abram, Isaac, Jacob ac i Dafydd ac i Nine hefyd. Be bynnag yw'r sefyllfa ni'n gwynebu, bydd ef yn fawr. Diolch iddo. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod i'r cymyn, ni'n mynd i ganu carol arall. Rhif 38. Ni aned neb erioed i'r byd fel Iesu Grist. Ni fi un gŵr o'i fewn i gyd fel Iesu Grist. O'r holl greadigaeth gorau gwawr sydd yn ynyd ar ddeiar lawr. Nid oes ni fi yr un mor fawr a Iesu Grist. Nawn ni sefyll i ganu.
fel arfer byddwn ni yn cael cymyn efo'n gilydd ar bore Sul, ond mewn ffordd mae'n addas iawn bod ni'n cael ei heno yn dydyn ni wrth ystyried ein testyn ni. Beth ni'n gweld fan hyn? Wel, ni'n gweld gwendid, ond yfe, bara'r gwyn yma yn arwyddion o farwolaeth ar arglwydd Iesu. Ffaith fod ei gorff wedi cael ei dorri a'i waed wedi ei dywall. A mae hyd yn oed y symbolau yn wan, ynddi? Hynny yw, os ydych chi'n mynd am cinio Nadolig neu rhyw swper dros yr oil nawr, ac oedd rhywun jyst yn rhoi tamau bach o fara, bach o wyn, byddwch chi eisiau bod yn siomedig yn byddwch chi. Ond mae'r hyn, maen nhw'n pwyntio ato yn fawr. Yn fawr. Dyma farwolaeth, dyma aberth, mab Duw. Yr un di-eog, yr un glân, yr un pur, yr un perffaith. Yn rhoi fywyd dros rai fel ni. A felly wrth i ni gymryd, ac eto wrth i ni feta'r bara ac yfed y gwyn mewn un ystod, mae'n edrych fel rhywbeth ddigon bach, ddigon di-nod, sut gall y pethau yma helpu ni? Wel, achos y Meseia mawr. Wrth i ni gymryd mewn ffydd, wrth i ni dderbyn a wrth i ni trwy ffydd pwyso arno fe, mae'n rhoi nerth i ni. Beth bynnag ni'n gwynebu, beth bynnag sy'n mynd mlaen ar hyn o bryd, mae'n rhoi nerth i'w dilyn dilyn y llwybr gymerodd y fe. Mae'n rhoi nerth i ni, codi'n croes ni a'i dilyn hyd y diwedd. Felly, heno, os ych chi'n Gristion, ni'n gwahodd chi gymryd ac i fwyta ac i yfed y pethau bach syml yma, yr symbolau yma o wendid, ond trwy hyn i gael nerth i ddyfal barhau hyd y diwedd. Os chi ddim yn Gristion, ni'n annog chi beidio cymryd ac defnyddio'r amser yma nawr i geisio Duw mewn gweddi. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol. Felly, fi'n mynd i ofyn i gwydio ni weddio yn gyntaf, roi diolch, a wedyn yna ni ddosbarthu, ac yna na i arwain wrth i ni fynd ymlaen. Diolch gwydion. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr hefyd yn gwisgo natur dyn. Mawr yn methlem a mawr yn chalfaria. Mawr yn meiddi angau ei hun. Hynod fawr yw y nawr o arglwydd ni'n dyrchafu enw ein gwaredwr ni. Ac yn falch bod ni wedi cael ein atgoffa hyn o'r hyn ni yn gwybod ei fod e'n fawr o arglwydd o'r hyder yna i ni, wrth ni fyw ein bywyd o ddydd i ddydd, i gofio ein gwendid a'n anheilyngdod ni, ei fod e'n fawr ac yn ddigonol. O arglwydd ni'n diolch i ti am ei ostengeiddrwydd rhyfeddol yn dod o hyfrydwch nefoedd, yn dod i ddeiar tywyll, yn gwybod y bydde fe'n dioddau, a hyn i gyd yn gwybod bydde fe rhyw ddiwrnod yn mynd i'r groes, yn gwybod y bydde fe'n gwynebu dy gyfiawn lyd di yn pechod ni, y baich yn pechod ni, yr eogrwydd yna i gyd yn cael ei osod arno fe, yr un di-eog, yr un pur ar glân, ac o arglwydd y cyfan, mwyn achub pechaduriaid fel ni, o arglwydd. Mawr yw yr arglwydd Iesu Grist. Cyn ni'n gweddio nawr o Dduw ein tad, wrth ni gymryd y bara, wrth ni gymryd y gwyn, y byddwn ni'n ymwybodol trwy waith yr ysbryd glân, fwy a fwy o'i fawredd ef. Bydd o arglwydd yn dod yn fwy pwysig yn ein calonnau ni, yn ein bywydau ni. O arglwydd y byddwn ni'n ymwybodol, y gwendid ar y groes, ond hefyd y mawredd ar y groes, yn ennill ac yn concro, yn cael y fuddigoliaeth, yn erbyn pechod ac yn erbyn y diafol, ac yn erbyn pob gelyn sydd o arglwydd i ni'n canmol ein gwaredwr.
Cyngweddio arglwydd y bydd rhai yma sydd eto heb ddod i'w adnabod hyd yn oed y munudau yma yn ei geisio fe ac yn ei gael e. O arglwydd, diolch fod ni'n cymryd y symbolau yma fel arwydd o'r hyn ddigwyddodd, ond hefyd fel disgwyliad i'r diwrnod pan ddaw yn ôl, a pan byddwn ni'n ei weld fel y gymau yn ei fawredd ac yn ei ogoniant. Arglwydd, siarad â ni nawr trwy y munudau nesaf yma wrth i ni gymryd y bara'r gwyn, dangos i ni fwy a fwy o ogoniant a fawredd yr arglwydd Iesu Grist, a hyn ei glod e. Amen. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu at y Corinthiaid, fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gyrwch ni fwyta gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gwnewch i ni yfed gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, i ni yn diolch i ti. Ie, am waith gorffenedig yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod ar ei orsedd. A fod dim byd yn gallu ei symud o'r fan honno. A ni'n diolch i ti fod wedi addo dychwelyd i'n dydd. I'n casglu ni ato fe ei hun. Diolch bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth dygariad i tuag ato ni. Ac, Dad, helpa ni i lynu wrth
y gwirioneddau hyn. Ie, heno, a dros yr wythnosau nesaf yma, dros y Nadolig Arglwydd. Helpa ni i gredu dy fod ti yn gallu trawsnewid sefyllfaoedd. Ti'n gallu gweithio trwy gwendid mwyn dangos dy nerth di. Arglwydd, i ni eisiau ti gael y clod i gyd, dim ond ti sy'n ei heiddiau. Helpa ni felly, nertha ni, hyd nes y daw yr arglwydd Iesu. Am bod ni'n gofyn yn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau i orffen. Beth sy'n gwneud rhywbeth yn garol, fi ddim yn siŵr. 197 yw rif yr emyn. Oedd Gwydion di cyfeirio ati wrth weddio mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mae'r ail bennill, mawr oedd Iesu yn yr arfaith, mawr yn y cyfamod hedd, mawr y Methlem a Chalfaria. Mawr yn dod i'r lan o'r bydd. Mawr iawn fydd ef rhyw ddydd pan ddatgyddir pethau cudd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu i'n Iesu mawr ni. sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni, oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.